lub khwj fais fab na, khwj fais fab Nam Xas 3 na. Nyob rau Khuam Phas na, nyob rau xeev Xam Tawb na. No lawv kam las txaus xi mas luam xi mas ua tus khwj no, tus no tus toov dej ntag. Tej qhov lawv thoov siab mas ntshe ib yam li tus choj daj daj xwb. Yog tias lawv thoov kom tus dej mus nkag lub ncauj qho mas nyob ntawd na, lub qhov dej yuav pais, muab tsub los ze ze hos, tsub los ze rau ntawd na. Nws yog los ntawm qhov dawb uas dej lug lug ntawd na yog. Ntev mas xam ntev ntshe yog li paj mas ob xyoos los yog peb xyoos ntxiv mas lub khwj no mam li xam lej na. Tus dej Nab Xas ploj rau hauv tsis laib mus thaij na, ces ib chim mam li thaij tau mam li tso ntxiv rau nej saib na. Nej twg yuav tuaj ua zog hu rau kuv tau na, yuav tuaj ua zog hauv no. Lawv tseem yuav neeg coob na, tuaj ua zog nyob rau qhov no na. Tsis muaj sij hawm hab thaij me no rau nej saib xwb na.